Imaynalla hermano, hermana, sumaq p'unchay kanchu qankunapaq. Kunan día parlasun Diospaj palabranmanta, maypichus segunda Timoteo 1:16 nisqapi niwanchik hinata. Señorqa khuyachun Onesíforo wasinpi kaykunata imaraykuchus payqa ashkha kutista sonqochaspa kallpacharqa mana qhipakuspa carcelpi wisq'aspa kasqanmanta. Pablota runas maskarqanku chantataq carcelman aparqanku. Pablo ni ima ruwaspa carcelpi kasharqa. Chantataq kay Onesíforo nisqa paywan kasharqa tukuy tiempopi, payqa apoyarqa tukuy tiempo paywan kasharqa. Pablo chaymantataq Diosman orarqa nispa payta cuiday wasinta porque pay nuqamanta ma qhipakuwanchu nispa. Nuqanchik asnallatataq kananchik tiyan, mana Dios ninchikmanta ni hayk'aq qhipakunanchikchu tiyan. Paypaj palabranta uyarispa nuqanchik tukuy tiempo chaypi kananchik tiyan. Asnata munasqa hermano, munasqa hermana, qampis purinayki tiyan, qillqanayki tiyan, ñawirinayki tiyan, imaynachus Diospaj palabranta nisqata. Qhipan kutikama munasqa hermano, hermana.